ende, satu dua ayat, baru lalu taatur pe pangkataion. Ate, pinasahat ma amanta sintua baen damang. Ende. Adong buku ende. Oke, tano rame bang musik. Parmusik bagi hamu isi. Jadi di hita pinompar-pinompar Tuan Rima, asa songon hita saluhutna ate. Dohot saluhutna di hita pinompar-pinompar Situmorang Sipitu Ama, asa songon hita. Jadi songon i ma di hamuna suhut bolon nami, dison hami marnatampak, i ma Situmorang Sipitu Ama dohot Tuan Ringo se-Bandung Raya. Songon dohot Cimahi, patuduhon na dohot hami marhamuhon ni roha di parujung oluon ni damang on ni. Jadi dison hami mambaen acara singkat, molo tung pe songon na boi acara dibaen hami, ba marbaen marmuna. Na parjolo marende ma hita sian 353 ayat 1. Di surgo, di surgo. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu, asa rap dohot Jesus ahu. Tung godang dope adong na marningot ahu di tano on. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Tapasada ma rohanta martangiang hita. Mangulai hami mangalap tangan mandok mauliate godang tu adopanmu ale Tuhannami. Mangkilala do hami di balga ni asi ni rohami. Didongani Ho do hami sian bagas nami ganup sahat tu inganan on ale Tuhan. Di na marsiala ma naung parjolo dialap Ho ale Tuhan, Ama na huhaholongi hami. Antong jongjongi ma di parpunguan nami di bagasan borngin on ale Tuhan. Tutur-tuturi ajar-ajari hami saluhutna. Lumobi ma di pinompar ni amanami on ale Tuhan. Alana Ho do pangapuli na sumurung, antong apuli nasida saluhutna. Unang sai tarilu-ilu nasida, di na marsirang nasida dohot Ho, Amanami na huhaholongi ale Tuhan. Ale Tuhannami, denggan do na mardalan sian pangaramoton ale Tuhan, i ma tu tulang saluhutna ururan ni angka hulahula Tuhan. On pe hamauliatehononnami Ho do Tuhan, asa tong ma ale Tuhan marsogot. I ma na ulaon saur matua di ama na matua. Asa lehononmu haringgason. Dasion rohami sude saluhutna na martohonan, tulang manang na hulahula saluhutna ale Tuhan. Asa ringgos ro nasida marsogot, i ma na laho patuduhon holong ni roha nasida ale Tuhan. Ale Tuhannami, pardosa do hami, tarlumobi dosa ni amanami on ale Tuhan, di tingki ngoluna. Sesa i ma dosanami saluhutna ale Tuhan, unang taramba pasupasu naeng sipatupasu hami. Hurang malo hami ale Tuhan manjojori saluhutna angka pangidoannami. Pasingkop ma olo mangasahon goar ni Anakmu, Jesus Sipangolu hami. Amen. Marende ma muse hita nomor 449, Sai Solhot tu Silangmi. Sai solhot tu silangmi, Jesus ingananku. Mual na mabaor disi, i ma i inumonku. Silangmi Tuhanki, i ma pujionku. Paima sogot sahat ahu iendehononku. Pinasahat ma mandok hata sian boru bere. Wah, adong dongan sahuta. Adong dongan sahuta dison sian Cimahi. Nah, adong dongan sahuta. Molo ndang, pasahat ma boru bere, atur hamu ma. Mauliate ma tu hamuna hulahula nami Situmorang Sipitu Ama, khususna tu Ariha. Dipasahat hamu partingkian tu hami, boru, bere, ibebere. Ala naung dos roha nami, hupasahat hami ma tu ibebere ampara ni bamalaut. Mauliate ma di hamu tulang nami di partingkian on, khususnya keluarga besar yang ditinggalkan orang tua yang kita cintai pada saat ini. Songon hami, songon hita na marsaor di bagasan arisan Tuaringo di Cimahi, na turut berdukacita do. Songon tatangihon nangkin di sipareonta on, songon pangkataion di angka raja, tarlumobi ma bona tulang-tulang, tulang rorobot, nang songon i hulahula angka sisolhot. Mardalan ma ulaon marsogot, sai dipargogoi ma hamuna, tarlumobi ma laho paborhathon na tuatua tong di inganan parsaulian. Na pos do roha nami di sada ni rohamuna, i ma dos ni rohamuna na laho mambahen napoan tulang na tahaholongi on tu bona pasogit. Jadi harap do roha nami tong marpangidoan tu Tuhan asa tong didongani hamu di pardalanan, khususna ma on songon adat na laho sidalanhononta, sidalanhononmuna, sijaloonmuna marsogot, ba sai tupa ma tutu bahenon ni Tuhan. Sannari holan na tampos ni roha do marpangidoan tu Amanta Debata, asa dipargogoi hamu, asa dilinggomi dame na sumurung sian Tuhanta i ma mangulahon songon adat na laho siulahononta marsogot, i ma di hamu angka pinompar ni tulang na tahaholongi on. Jadi songon i ma tulang, songon hata na boi sipasahaton nami, pahatahon pe hata sitamba. Boti ma. Jadi saotik ma raja nami, ndang hata umpasa hupasahat hami tu adopanmuna, holan hata pangidoan tu Tuhanta i do raja nami. Bulung ni salak, bulungna i marsugasuga, sapotong i parbuena, sai salpu ma sude angka arsak, sai ro ma angka silas ni roha. Jadi i ma hata sian hami boru bere Situmorang Sipitu Ama khusus tu Ariha. Mauliate. Mauliate ma di hamuna boru nang bere nami. Sonari sahat ma tu hamuna paniaran nami. Paniaran. Inanta, inanta, inanta. Udah marsada-sada. Mauliate ma tutu tadok parjolo tu Amanta Pardenggan Basa i, ala dilehon do hita hahipason, boi hita hipas hita mangadopi halak amanta on. I ma tutu eda dohot di amang bao dohot di anggi niba dison. Tadok hami berdukacita di parlao ni amanta on. Alai ba tabereng do jala taboto do umur ni halak amanta ma 86, ya, 86. Ndang adong be na songon i be na, ndang adong bonus ni halak amanta on. Sai anggiat ma annon sude angka ulaonta marsogot dipasaut Tuhanta, Tuhanta ma na mandongani hita. Sai unang ma adong angka marangkadia, Sai dilehon Tuhan ma angka dame di hita, angka na marhulahula dohot na marboru dohot na mardongan sabutuha. Nang songon i annon eda dohot anggi niba son, di na laho mamboan tu huta amanta on. Sai anggiat ma diiring-iring Tuhanta di pardalanan, dipadao angka parmaraan, dipadao angka parsahiton. Dilehon ma angka dame, dilehon dame di hita. Sai sahat ma amanta on tu Samosir, laos denggan ma ibana dipasahat hamu tu ingananna. Nang songon i pe annon amang, eda dohot anggi niba son, di sasudena i tu Tuhan ma pasahat hamuna. Molo Tuhanta na mandongani hita, na saut do sude angka ulaonta i, ndang adong na so tupa dibahen Tuhanta. Jadi tung songon i pe hata jempek sian hami paniaran ni Siringo sian Cimahi, ba i dope na boi na tarbahen hami, botima. Adong na sian Bandung Raya. Paniaran. Oh, gabe ma. Sahat ma tu hita ama, parjolo ma sian Situmorang Sipitu Ama. Lehon hami partingkian tu hamuna. Jadi, santabi bolon ma di hita punguan na marhabot ni roha. Dison dipasahat hamu partingkian tu hami dongan tubumuna, i ma Situmorang Sipitu Ama. Dison ro do hami saluhutna pengurus ni hita Situmorang Sipitu Ama na adong di Cimahi Tabibi. Laos dipasada ma dison tong dohot Situmorang Sipitu Ama Kabupaten Bandung. Na marsiala ma tutu, naung parjolo dijou Tuhanta, i ma amanat haholongion. Nangkiningan nunga godang hupaihut-ihut hami tarsongon jujur ngolu ni natuatua on, nunga tung mansai godang umurna jala ganjang umurna. 86 taon ate. Puji Tuhan, molo didok di hita habatahon, sangat luar biasa, nunga tung mansai godang bonus dipasahat Tuhanta tu amanta na tahaholongi on. Sidohononnami tu hamuna saluhutna keluarga, molo dung di ginjang ni 86 taon marlas ni roha nama hita. Toho do tutu memang molo di hajolmaon. Mansai lungun do rohanta molo marsirang dohot angka na tahaholongi. Alai di umur ni natuatua on nunga songon i ganjangna, las ma rohanta, saluhutna i sian Amanta Debata do na pasahathon sitaonon dohot las ni roha. Tangiangnami sian hita saluhutna Situmorang Sipitu Ama. Anggiat ma tutu parjambar natuatua on di tangan siabung ni Tuhanta i, jala di na laho mandalanhon angka ulaon adat na hombar tu partuat ni ama na tahaholongi on, Tuhanta ma na mandongani saluhutna, sahat tu na laho mamboan manaruhon marsogot tu inganan parsatongkinan i, boanon tu bona pasogit, diiring-iring Tuhan ma parlangkaon ni hamuna saluhut keluarga na mandongani tu bona pasogit. Dohonon ma songon hata ni situatua na mandokkon, timbo tiang ni ruma, tumunduan do tiang ni sopo. Nunga timbo umur ni natuatua on, sai tumimboan ma umur ni hita saluhutna umposo, tarlumobi ma di hamuna keluarga. Molo tung songon i pe hata na boi hupasahat hami di partingkian on, hata i hata damban, mauliate. Pasahat hami ma muse tong. Simpul ni ma natuatua tong, ingkon nangkin asa singkop ma. Jadi, mauliate ma. Santabi bolon ma di dolok na pinarsangapan di hita Situmorang Sipitu Ama, i ma di bagasan borngin on, tarlumobi pangke ni natuatua na tahaholongi on. Sai anggiat ma tong tu dolok na tong las parsada. Nangkiningan nunga tangkas pangidoanta tu raja ni tuturta, hulahula dohot tulangta, i ma ulaon saur matua tu marsogot. Jala denggan do diolophon nasida. Didok molo adat Batak, molo nunga saur matua inna, ndang siandungan be, ndang sitangisan be. Marembas nama panenggal tangan dohot lapatanna disi, ingkon hamauliatehononta do tu Amanta Pardenggan Basa i, di sude pasupasu na nijalo ni Amanta na tahaholongi on. Songon buktina, bukti nyata pangidoannami tu hamuna tininggalhon ni natuatua on. Sai tongtong ma nian marsada ni roha hamuna. I ma songon buktina hamuna manghamauliatehon sude angka pasupasu na nilean ni Tuhanta tu natuatua on, nang songon i na di hamuna. Di sude angka rencana naung direncanahon, anggiat ma antong Tuhanta na pasauthon denggan sude di ulaon marsogot, nang songon i nang diuduti mamboan tu bona pasogit. Molo tapasahat sasudena tu Amanta Debata, parpos ni roha hita na laho pasauthonna do i. Anggiat ma antong tu joloan ni ari martambatamba ma angka pasupasu dohot angka ganjang ni umur di sude pinompar ni natuatua na hinaholonganta on. Jadi tung saotik pe hata i sian ahu, sidok boti ma di jolo na pinarsangapan, molo adong dongan na naeng mangambai, dipasahat angka na naeng mangambai. Andorang so sahat dope tu ketua umum, ahu pe na manambai. Pinasahat ma molo songon i tu ketua umum Tuan Ringo, Bandung Raya, Cimahi sekitarna. Na marhapot ni roha di bagasan dame parminonan di hamu keluarga ni ito nami, nunga tangkas dibereng hamu. Ia, anggi niba te. On ma punguanta di Cimahi dohot Bandung Raya. Dohot Bandung Raya, Tuan Ringo dohot Sipitu Ama. Rap do hita mangadopi rapanta on. Jadi songon sian hami keluarga besar Tuan Ringo dohot Situmorang Sipitu Ama, na dohot do hami mardok ni roha di parboru ni rapanta on ate. Jadi sai Tuhanta ma na mangaramoti hamu, na mambuat rapanta on tu huta. Sai diiringiring Tuhan ma hamu di darat dohot di laut ate. Sai Tuhanta ma mandongani hamuna sudena keluarga dohot angka pinompar ni bapanta on sampe pataruhon imana tu inganan na parpudi. Na songon i ma hata sian hami. Asa mau situ ketua umum. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, karena boi ma parpunguanta di sadari on. Na marsiala ma i na jumolo. Natuatuanta na tahaholongi, natuatuanta sian tongatonga ni punguanta. Tarlumobi ma sian tongatonga ni keluarga ni abang ate. Hami sian pengurus Tuan Ringo, pasahathon mauliate tu hamu natuatua nami, Situmorang Sipitu Ama na sian KBB dohot Situmorang Sipitu Ama na dohot sian Bandung ate. Tarlumobi ma di natuatua nami ate. Ala adong dope ulaonta marsogot, ba adong ma pinasahat ma tu bapa i na laho masimpul ate. Jadi mauliate ma di bapa i, jadi ma di natuatua i pasu ate. Suang songon i ma nang di hita paranompunta Tuan Ringo, Bandung Raya dohot Cimahi. Tanda ma tutu hita sisada ni roha dohot sisada dok ni roha. Tarida ma i sian haroronta di borngin on. Jadi songon i ma nang tu joloan on, dalam tamba empat nama hita ate saluhutna ate. Suang songon i ma nang di hamu abang nami, hami sian punguanta Tuan Ringo Bandung Raya Cimahi dohot punguanta Situmorang Sipitu Ama Bandung Raya dohot KBB Cimahi, na dohot do hami marhabot ni roha di parlao ni natuatuanta di apala borngin on ate, abang ate. Jadi songon tu ulaonta marsogot, sai anggiat ma Tuhanta na mangalehon tiur ni ari dohot angka ulaon na naeng sipareonta marsogot, sai Tuhanta ma na manorangi ate. Tarlumobi ma di hamuna abang nami na naeng mamboan natuatuanta on tu bona pasogit. Laos suanon nami sian ate amang ate, sai dongan rohanta ma hamuna sian on sahat tu bona pasogit. Songon i nang acara nang di bona pasogit, sai Tuhanta ma antong na mandongani hamu disan sahat tu selesai. Sai anggiat ma Tuhanta na mandongani hamu saluhutna, asa anggiat boi mardalan ulaon on sesuai dohot rencana ate. Suang songon i ma nang di ibotonami Sitanggang, dung sidung annon amanta on taruhon tu bona pasogit haduan sogot. Ro do hami na naeng manise halak lae do ibotonami tu bagasta ate. Tung pe songon i hata saotik na boi sipasahatonku mewakili punguanta Tuan Ringo Bandung Raya Cimahi. Jadi ala adong dope di hita marsogot ulaon, tarlumobi ma di hita pomparan ni ompunta Tuan Ringo, rap ma hita sogot tuson saluhutna, boru, bere, ibebere. Jadi sebelum na sampulu ingkon sahat ma hita dison saluhutna ate. Suang songon i ma nang di hamuna dongan tubunami, Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, KBB dohot Bandung Raya ate, natuatua ate. Sai Tuhanta ma na mangalehon angka kesehatan di hita asa boi mangulahon ulaonta on. I ma ahu manjalo haroro ni uduran ni hulahula dohot tulang saluhutna. Jam piga? Jam 10 ma manjalo haroro ni hulahula dohot tulang ate. Jadi molo hita sebelum jam 10 ingkon sahat ma hita dison. Alana songon na tabege nangkin i dohonon amanta Ompu si Elia ate. Adong do acara di hita, mangido ate, acara keluarga. Jadi sebelum jam 10 ingkon sahat ma hita dison ate, tarlumobi hita pomparan ni ompunta Tuan Ringo ate. Khususna ma parjolona boru berenami na sian Cimahi ate. Torus asa singkat-singkat pangusuronnami. Jadi mauliate ma. Songon i ma hata sian ketua Tuan Ringo, mauliate. Na sama ate protokol. Jadi tauduti muse marende nomor 334. Oke, pinasahat ma tu amang Ompu Elia. Mangkatai. Nah, ka bos, bos i suatu ida. Subuh-subuh baru bangun, no. Bahkan habis saya. Gabe? Oke. Ahu ma, maksudnya teh. Anak sudah satu, ahu. Ayo, ekel nama itu tuh. 2000 sekian tahun lah ya. Ada sih kandungan-kandungan apa ya. Jadi, mauliate ma di hita na mardongan tubu. Harapanku marsogot ingkon domi sian on do hita. Jadi molo adong angka sisongon on, nunga harapanku sandiri ingkon rap hami di hita angka na mardongan tubu. Jala kejadian on di Tuan Ringo, bukan hanya Tuan Ringo yang ada di sini. Sude Sipitu Ama. Alana sisada do anak, sisada do boru. Jadi hita Sipitu Ama. Jadi unang rupani, Tuan Ringo ma i, jangan. Jadi hamu na dua ma nang ison. Arahon angka borunta, angka dongan tubunta, angka paniaran, marsogot. Ada angka boru, isan. Manjalo haroro ni angka tulang, angka boras sipudi tondi, sibahenon nasida. Lalu mangarahon tu na marsipanganon. Unang pado jahur ba ise huhorahon, hora manang na mangarahon isi. Na paduahon. Jadi parjambaran i, molo masuk nasida, laho manjalang kaluar muse, isi ma tapasahat parjambaran ate. Na parjolo masuk, ima tulangta, Rumapea. Nah, laho manjalang kaluar nasida, biasa ma, angka boru, paribuan ma i huri-huri. Dohot angka na mangihut, laho partusian. Nah, ima jo tu hita. Di angka anak niba, anggi niba dison. Lae. Marsogot, mangalap manang manjalo tua ni gondang hita. Ai hubereng ison lengkap. Gondang sabangunan. Baen patupa be. Na humaksud, ai ise do na mangalap anggi boru parmandana siangkangan? Oh, i do. Kadang pala hutanda dope. Anggo lae on hutanda mulai na jolo. Jadi na humaksud, Denggan hita marpakean sude. Bulung. Jadi, adong do menyediakan i. Ndang pola na mauli, bahwa holan kepet beli anak tu sintor, beli anak tu sintor. Eh? Sortali asa denggan berengonta acara i, ai dokumentasi. Dokumentasi di hamu marsogot dua kan. Suatu saat tahun baru, putar jo kaset ni natuatua on. Berengonmu ma hita sude, na dison on. Berengonmu jenazah ni natuatua on, pusihon. Dengan penampilan yang bagus, i do rupani. Jadi mana pola huarahon songon i. Nah, jadi jam 8 sarapan ma hamu manogot. Oh, berarti ai. Tapi hita marstandar. Oh, i do? Oh, bapak itu do. Oh, Shutter-Man. Ai, nanta pe nangkin hupikir, Bu. Songon na niarik suara, ai, ini tipe ku. Baru main, pasti itu salah itu. Tapi boru Pardede. Boru do tong ate, boru Pardede. Nah, jadi on ma anakta ate. Oh, si Shutter tinggal di sini ate. Mauliate, molo ro hami tu Shutter, suruh masuk jamu dia. Nah, jadi lengket marsogot acara i, molo lengket hita marpahean. Pake ma ina ni bajum. Jadi, sortali do hamu na marhahamaranggi. Markomunikasi. Ya. Kemudian, na mambahoni di jolo, anggina ma. Adong suruhan nami mangkatai. Nangihut ma imana sampulu. Boi do. Boi do di jolo. Imana na mangalehon hepeng nasida. Boi. Nah, boi do imana. Boi do sude. I do tong pala sada, alai langkan ma i jolo. Nah, ima dongan sarurutanna langkan do kan, hamu na. Nah, orang kan adong pernah on. Ima dongan sarurutan hamu, jadi hamu do na puna ulaon on. Nah, marsogot masuk rumapea, na mangampu, ho ma. Ise do hamu na dua do? Hamu na dua do? Nah, dos rohamu. Hamu na mangampu molo rumapea. Artinya begini. Tulang ma tulang. Ibaen ma na uli na denggan. Ai mangampu tulang hita, umum nama i. Angka formalitas, rupani pasangaphon amanta raja tu jolo, alai na mengeluarkan isi hati kita secara mendalam, secara menyentuh tu tulangta. Ison do aturan. Nah, dia. Rumapea maksudna, aturan na dua. Kalau asa terkarang kami sabar minum. Asa pintor tangkas. Nah, ini malah. Oh, ini anggo semangat do mangula. Nang sungguh pintor denggan. Ini macam na parjolo. Na paduahon, mangampu hulahula Sitanggang. Ro ma tusi. Ini tulang. Ate. Nah, asa tor rekes borneo. Jadi, anggota kana sini boi ma hami. Asa tulang. Angka bona tulang. Hulahula na marhahamaranggi. Songon i hulahula na manjae hami tusi. Ni on do na dua on rupani, laho do na manonton ulaon on. Tulang dohot hulahula. Jadi na manonton ulaon. Jadi, songon i ma anggo sungkun-sungkun sian hami, anggo angka hata tungkol-tungkol na, godang na. Ini, ayo, ini keputusan Tuhan. Tuhan tidak pernah salah. Keputusan paling baik. Tuhan adalah pribadi yang setia akan janjinya. Dia do ganjang ni umur sian na tapangido. Luar biasa. Jadi tidak perlu harus nangis, tapi kita bersukacita. Pertanyaannya, wih, hita semua kan, itu pertanyaannya. Bagaimana dia bisa? Kita ikutlah. Ini memang bersama, kan? Nah, ini ma jora. Hata sian ahu. Jadi hita pe marsogot ternyata ison ma hita. Hulahula ternyata ison ma. Nah. Jadi jam 10 pas, mambuat tua ni gondang, dos rohanta. Dompakan do hita manang dompakan? Coba pendapat. Oh, iya. Oke. Jadi marsogot, keliling ma hita dison. Jadi setengah U, kan? Hamu dison. Hita na marhahamaranggi, lalu boru ma dison. Buat dua ni gondang. Ya, itu. Jadi, asa lengket dengan di video ini. Lalu marsogot, Bapak Ibu. Tabereng ma komando sian, manang na ise manguluhon acara marsogot. Tinggal hita. Nah, tingki na mangalap dua ni gondang. Dan dua ni gondang terakhirna, mangaliat do hita. Tu na tujuanta on, molo di hita an, jalo pasupasu alai di paragama on, ndang relevan be sebetulna. Jalo pasupasu. Alai taanggap di budaya. Ima na mangaliat i. Taanggap itu budaya. Ndang na manjalo sesuatu hita, tapi taanggap budaya. Budaya itulah suatu hal yang berharga Batak. Sangat hula-hula, marhahamaranggi, boru, angka na toru. Ima taanggap. Ndang na manjalo sesuatu sian nang gabe na sala i. Paragama tadi, budaya. Ima acara terakhir na marsogot, na manjalo, na mangalap dua ni gondang. Dua ni gondang, adong na manjalo. Iya. Opat lembar. Getek arga 100, arga 10 ratus, arga 50, 50 ratus, arga 100. Demban lima lembar, pitu lembar, tolu lembar. Boras di bagasan. Nah, olo ise na martanda. Sebetulna anggo na hurang, holan na hurang i do. Dohot boras. Anggo hepeng i, sian imana pe boi do anggo hepeng i. I do, oh, imana buat dohot boras i sangkol ma ate. Oh. Nah. Iya. Anggo hepeng, boras sian imana, kamu tekan i do, na gampang. Iya. Jadi pas tu parmusik masuk. Ya, non parmusik. Koordinasi jo hita untuk teknis, ya. Kayak au, kena juga masih ajar, bro. Betul, marabota. Untuk pengetahuan, rawan. Jadi, songon i ma. Adong dope. Tontu adong do di hita masuk pesawat. Jadi, na manungkun ma hami nang tu hamu jolo. Adong do khusus tu surat bendahara ni on. Sada roha. Sotung adong sogot on. Lapatanna, kalau di mana sada, ono sian. Tapi, bagaimana kamu pesawat di mana dah? Jadi, na masuk, asa dos do hamu, molo na keluarga 100 na, asa bendahara, ya, songon i ma. Umat dohot tu, umat ini, umat apa saat, dohot tu, bona tulang, tok, hula-hula, percaya nggak pasti. Kami di Betul Hamuna. Jolo marende hita nomor 334. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibugi. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. sasintongna i. Pasahat hami ma tu hamuna songon hata pangampuon. Tadok tu Amanta Pardenggan Basa i, ala dilehon do hita hahipason. Boi ro angka damang dohot dainang dohot angka paribanku tu bagas on, i ma na mangadopi ibotongku naung di jolo Tuhan dison. Tung mauliate godang do didokkon hami siala haburjuon ni damang, siala haradeon ni angka damang dohot dainang dohot angka ibotongku paribanku tu hamuna. Songon i ma hita songon na konsultasi sannangkin. Mauliate ma Bapa, mauliate ma di amang niba dohot di sude hamuna angka damang dohot dainang. Sai tatamiangkon ma sogot, tiur-tiur ma ulaon ni parborhat ni damang on. Tarlumobi ma sogot tung apala hamu do angka damang dohot dainang dohot paribanku na dipangasahon hami. Jadi mauliate godang ma di hamu, ajar-ajari hamu hami. Ajar-ajari hamu di on angka anggingkon dohot amang naposongkon dohot angka iboto asi dohot sian holong ma hita, rap holongmuna i ma na mangajari hami. I ma pangidoannami nang tu angka damang dohot dainang. Jadi mauliate ma di hamu, molo tung borhat pe hamu annon tu ingananmu, sai hipas-hipas ma hamuna di pardalanan, sai padao-dao ma angka abat-abat. Songon i ma muse sogot hita na naeng mangula ulaon ni damang na tahaholongi on. Jadi au nian saotik ate na mardiskusi amang, angka damang, boha do tahe molo umpamana, molo songon na mansawer, molo ison ma contohna anggingkon, suamina so boi do holan ibana mansawer mangihuthon suamina, boha ma i. Contohna songon i, boha do i, na markonsultasi do tong angka damang. Olo. Olo. Olo, i do na hudokkon da tu angka bapakku. Olo, olo amang. Ai hita nuaeng taboto do pe do non, mulak dope tu hita. Hape angka anggingkon do angka pahompu nian non, dang i. Jadi manghudok marsiantusan, atik beha ate, jadi na patolhashon do antong, boi do kan amang ate. Olo, mauliate bapa. I do na husungkun deba. Jadi mauliate. Olo, maranggi gandum i do halak i do. Alai memang molo nion damang on, hami sada itu. Apala lobi-lobi songon ibotongku do na burju ibotongku. Sude do mandokkon damang on na burju. Jadi anggo au di Jogja do amang. Di Jogja. Alai aha ni holong ni rohangku. Jala niangku. Suamingku marga Nainggolan. Nainggolan Hutabarat. Lihat i ma itongku, ingkon borungku do ho. I do. Jadi i do na hudokkon, kebetulan angka anggingkon pe siajar-ajaran do inna rohangku. Ba ajar-ajari angka damang ma dohot dainang hami. Boha ma asa denggan ulaon on. Jadi molo tung molo manungkun pe hami manang aha sidungkun nami, unang marnabosan angka damang dohot dainang mangalusi hami. Boti ma, mauliate ma, ditambai damang ma amang. Mauliate. Adong dope manambai, adong helangku. Aman, aman. Jadi mauliate ma. Jadi parjolo do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i na siala sihurohuronna. Boi hita dison rentang, uli rohanta, sada rohanta tong mangulahon ulaonta mulai sian awal nangkaning manuturnuturi, mangadopi angka horong ni hulahula dohot tulang. Hubereng do nangkaning haha doli, anggi doli. Rentang ni rohamuna. Hubereng do sude hasadaon ni rohamuna. Mauliate godang parjolo hudokhon hami atas nama keluarga inti, keluarga besar nami, keluarga na tininggalhon ni among na tininggalhon. Jadi tong dope hami mangido di dongan tubungku, sude hamu, tarlumobi dohot angka inang soripada dohot di Kota Bandung, Cimahi dan sekitarnya. Gomos dipangido hami antong tu hamu, urupi hamu hami, ajari hamu hami. Tangkas do mangkilala do hami nangkaning. Sian A sahat tu Z, silih berganti do hamu paingothon, mangajarajari nangkaning taringot tu ulaon on. Ai adong ra di ginjang ni hata mauliate, mungkin i ma ra tong sipasahaton. Jadi songon i do tong tu ulaon marsogot. Tong do mulak dohononku gomos ni pangidoan nami, pengharapan nami, asa tongtong hamu na mandongani hami, na mangajarajari hami, rap mangulahon hita di ulaon unjuk marsogot. Songon i ma amang, songon i ma inang soripada, songon i ma di angka borungku dohot angka bere dohot ibebere. Mauliate. Amin. Jadi asa tatutup parjolo marende hita nomor 214. Sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi. Sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi. Unang be ho mabiar laho mandapothon i. Tongtong ditohut Jesus, sai ro ma ho tu ahu. Tongtong ditohut Jesus, sai ro ma ho tu ahu. Tadingkon haholomon jala haposi ahu. Tadingkon haholomon jala haposi ahu. Sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi. Sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi. Unang be ho mabiar laho mandapothon i. Unang be ho mabiar laho mandapothon i. Tapasada tangiangta, rap hita mandokkon tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni rohamu di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesana hami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tolihon tu pangunjunan, Palua ma hami sian pangago, haiholon nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Jadi songon i ma acara sian hami Toar Ringo dohot Situmorang Sipitu Ama Bandung Raya Cimahi, mauliate ma. Jadi di amang parmusik nami asa hujalang hami suhut bolon, baen ma amang na hombar tusi.